Imagine que tu trouves par hasard, en bêchant ton jardin ou en fouillant dans un vieux coffre, une potion d'immortalité. Si tu la bois, à partir de maintenant, à l'âge que tu as, ou celui que tu décides, ton corps ne vieillit plus. Tu as une excellente santé et surtout, tu ne mourras jamais. Jamais. Attention, je te parle pas de la vie éternelle après la mort, hein, style le paradis ou des machins comme ça. Non, non, je veux dire immortel dans ce monde-ci. Je te connais pas, hein. Mais peut-être que t'as envie de la boire, cette potion. Au début, c'est génial. Tu fais du sport, tu travailles, tu sors, tu te fatigues jamais. Tu te marres bien hein, pendant que les autres commencent à s'essouffler progressivement sous le poids des rides et des cheveux blancs qui apparaissent petit à petit. Autrement dit, tu vas assister au vieillissement, à la déchéance, puis à la mort de tout le monde. Tes amis, ta femme ou ton mari, et même tes enfants. C'est déjà moins fun vu comme ça. Hein. Ou alors tu partages la fiole avec ceux que tu aimes. Mais tu feras quoi s'ils veulent pas? Moi en tout cas je refuserais. Et ça se discute même pas. Ou alors, il faudrait que le monde entier soit immortel, mais pour éviter la surpopulation, il faudra interdire de faire des enfants. C'est compliqué. Allez, bois ta fiole tout seul. Du coup, si tu veux pas subir la solitude, il faudra que tu te refasses sans arrêt de nouveaux amis, une nouvelle famille, de nouveaux enfants. Retomber amoureux jusqu'à ce que la mort vous sépare, encore et encore et encore. Par contre, rends-toi compte de l'incroyable expérience de vie que tu vas acquérir en quelques centaines d'années. Personne n'aura tes connaissances ni ta sagesse. La maîtrise. Alors, c'est qui le patron? Mais d'un autre côté, est-ce que c'est vraiment intéressant de ne rencontrer que des débutants de la vie qui découvrent tout pour la première fois comme des enfants? À quoi tu vas t'intéresser quand tu auras tout lu, tout vu, tout entendu, tout expérimenté, y compris les trucs les plus dangereux puisque tu n'auras jamais peur de mourir? Embarqué dans sa folie furieuse, il est bien possible que l'homme éradique l'humanité de la surface de la Terre à force de la pourrir. À moins qu'une météorite, un virus mortel ou une guerre nucléaire fasse le travail à sa place. Viendra donc un jour où tu assisteras au dernier souffle du dernier être humain, te laissant alors seul dans un monde où faire l'amour n'est maintenant plus qu'un souvenir. Tu vas errer sur une planète devenue hostile, le suicide n'étant pas une option puisque t'es immortel. Ah, tu vas avoir le temps de t'emmerder en attendant le moment où le soleil va commencer à gonfler au point d'englober la Terre. Ce qui te donnera l'occasion de prendre un bain de soleil, au sens premier du terme. On va pas se mentir, hein. T'as plus la clim, tu vas avoir un peu chaud. Et tu seras à poil, puisque tous tes vêtements auront cramé. D'ailleurs, tout sera vaporisé, hein, même la terre. Il y a bien longtemps qu'il n'y a plus rien à boire ni à manger, mais peu importe, puisque t'es immortel. Je te connais pas, hein. Mais peut-être que tu penses que d'ici là, l'être humain aura trouvé le moyen de coloniser d'autres planètes, te permettant ainsi de poursuivre ta vie infinie à différents endroits de la galaxie. Mais ça, c'est du domaine du peut-être. Aucune civilisation extraterrestre jusque-là n'est encore venue nous demander l'hospitalité ou nous ratisser la gueule. Ce qui veut peut-être dire que certaines distances astronomiques sont définitivement infranchissables. De toute façon, qu'on ait réussi à déménager ou pas, le destin de l'univers ne t'annonce pas une vie très passionnante. Il peut se répéter à l'infini ou s'écraser sur lui-même, ou tout bonnement s'éteindre. Il ne resterait alors plus rien, plus d'étoiles, plus de planètes, plus la moindre particule de rien, sauf toi, puisque t'es immortel. Te voici donc là en train de flotter comme un con dans un espace infini, glacé, silencieux, si noir que tu ne t'apercevrais même pas d'être devenu aveugle. Un vide sidéral dans lequel tu te lasserais de hurler ton désespoir au point de ne même pas te rendre compte d'être devenu sourd et muet. Une immensité sans odeur et sans air dans laquelle tu n'aurais même plus le loisir de respirer.
Mais peu importe, puisque t'es immortel. À part te masturber et dormir, ta seule activité consiste à ressasser obstinément le film de tes souvenirs qui s'évapore petit à petit de ta mémoire de plus en plus lointaine, pour finalement s'évanouir en bribes distordues sans que tu puisses avoir la moindre notion du temps qui passe. Car ça fait un bail que t'as plus de montre ni de calendrier. Une lente amnésie grignote ton cerveau jusqu'à te faire oublier ton propre nom et l'apparence de ton visage. Être immortel, c'est être oublié de tous, enterré vivant pour l'éternité. Une sorte d'enfer. Le destin le plus certain de chacun d'entre nous, c'est de mourir. Et ça, c'est la plus merveilleuse invention de la nature.